Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear children. Happy birthday to you. So hey guys, welcome back to my channel. Te haino hai norok bai malai phika. Te shooting ni vlog to shooting ni vlog wngnai no. Hinkhe ang tini onek special day. Norok thumbnail nugwi sikana chini tini cameraman ni, tini Chiranjit ni birthday. Tei chwng onek excited bini bagwi. Thanai maso hwnkha hwnkhe kaisa chini bagwi mistake wngkha, chwng khe thanai maso hinwi bini birthday hinwi joto wish khailaikha 3 tarikho. Ulo se sio bini birthday ya. Kwcham kok saliya, kwtal kok sasinai. Kwtal kok wngkha hinkhe tini wngkha 3 tarik, so tini wngkha bini birthday. Tei chwng tini joto kuthum laijak chini director babuni nogo. Joto thanglaijak phataro, ang simi naro saichung tei o SPO bo tong twi o. Odir song joto bazaro thanglaikha. Tei Sorobi thangkha bini pino nana bagwi. So nasing tongo, so norok nai tongdi. O birthday boy ni gift. Pa. Mwchang tongkha belasa nwng. Hai nwng ang romani sat kitani simi phaya sakra. Ang birat hurt wngkha o kokno khwnawi. Ba. Mwchangwi tongkha. Obo khe ta oro ta body builder ni competition de wngwi to. Ba naithok kha. Nwng ta sana nai nai ta kutu no. Ihi obo ya romani ba ta sanai. Obo lo sanai tam ba. Ta ulo tak sadi ba ta sanai. Thank you ro bo hini ro di ba. Obo ang ulo hinai. Ihi tak si hindi. Nong ano gift khaya da. O khaisre. Nwng tamo sana muchungnai? O ma, tamo sana muchungmani joto age nwng age rwo. Ang pore ang second rikha. Obo ta bo tak sungno se saya kunu se. Aborok ni kok ta bises ta thangdi. Ang no swkang rio, ang proof rimano norok na, ang order khai rimani. Tamo to riya kho, bole cake ra phuru se. O, aphuru se hambai re sungno. O, acha, acha, acha. Ang khub khusi nangkha. Eh, nwng atike ta sadi, mera dil toot jata hai se. SP ke to gift to da, ko purun ya. Ate phone di sound. O, thik ase, thik ase. A few minutes later. Hinkhe cake rana bagwi soino rok sok bai jao kha, bokni mwkhang rok kisa naikha di. Hinkhe hi friends rok, noni bwskango ang tini twiphikha emon kaisa application, obo wngkha India ni number one gaming site, tei oboni mung wngkha Winzo app, tei oro more than 70 plus game tongo, jemon onek popular popular game rok. Call of Duty tei Free Fire tei kwbangma game rok tongo, so norok obo thwngwi rang bo aji mano, hinkhe oro tournament rok bo wngo, to norok o tournament jitiwi oroni bo rang aji mano, hinkhe oroni withdraw system wngkha Paytm tei UPI tei bank twi norok o rang rok kari mano, hinkhe description o link tongo, so download khaina ta pokdi aswkno. A tisa nono. Yang khe birthday boy ni se khwktwi rok kwlaina nai tongkha. Nwng ta o? Ta o nwng? Ang sana jatra khai khe play. Nwng lachiya sakra. Khaijago birthday boy se. Nwng break dance khai phunukla? Ei, ganda sora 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 happy birthday ni. Engka rasi, rasi, siram. Ang ganda. Happy birthday bola song de. O khaisi re. Dor, dor, putar ko. Birthday boy ni khalokche. Birthday boy naithogwi tongkha, o ma. Ang birthday boy ni sagre. Aro sini. He, birthday boy ya phano birthday boy ni yobla. Masilo. Obonta masilo. Den bai. Oko boy. Happy birthday to you. Buino phule baro tha. Yang fight nangwi tongkha. WWE birthday o se WWE. Yang khe photo shoot khai tongkha, current thangbaijak. Hingke Chiran, nwng tamo sana muchungjak? Ani birthday joto phainai borokno joto hambai. Aswkno. Do, hingke nono twi kok singya. Hingke yang khe cake khogwi twlangna nai tongkha norok. गौर से देखो इस चेहरे को। Hingke nwng tamo sanai? Chiranjit. Onek kisu saka. Ano, iya. Ang cake chaya kho ta phone to. Aw, ang nukjak. Yang khe jolijagwi tonglaikha borok. Hingke Putu, nwng tamo sanai Chiranjit ni bagwi? Tini Chiranjit ni birthday phaikha, onek hamkha, mane ekdom happy bo wngkha, joto phaibaikha, malaikha. Hingke abono sana muchung ta. Tang next time o samni birthday bo ma phaina, obo to saimaya. This is me. Next birthday ani. Birthday to next birthday. Ono bahai obo to next birthday no saimansinai. Onek happy wngkha tini phaiye, obono ta. Do yang khe interview nai tongo chini next vlogger. Nono ang nukmani SPO waisa bano koroma fish dai rimani nukgo belasa. Abo chawi tabuk kwbana nai tongo. Nwng teibo chajak. Om bagwi. Sai sai khe sanai nwngno o puilang, bwkha bai hamya o o puilang. Sai sai khe sanai nwngno o puilang. De, nwng tini Chiranjit ni bagwi bini aswk mane to hinai bini o achaima salo nwng to sana muchungjak bono kisa. Tam sana muchung tai tongthokma to onek tongthokha, kintu tongthokma swkang bo belai kosto mankha. Je 4ta ni simi cake nana bagwi Kumarghat o thangkha. Tai bisa phaikha, tarpore onek kosto thai phano je somoi cake rakha, o somoi khe tongthok sokha. Tai tam sana ekdom bo to ani bwkhani dol bwle tongthok sokha khe je. Acha, tei? Tai wish to khaijak no. Abo saliya ta. Acha, acha, bujikha, bujikha, nini feelings do hingke hambai. Sama bagwi.